أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani. Aijja óilde 26 tarík, 11 mac, 2025. Hás gorí onorár muúntu duiyán ekkán hotá loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Arakan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé Mog bagi ziín asé híin loiyaré becá-becí maramari óiye dé. Aijjar tarík ibár mazé de asé gura mikká ekkán, short mikká ekkán video niyóille onorá fottí zone deikká de óibo. Hás gorí de asé Arkanor mazé Mog bagi loiyaré ARSA-r mujahidin báiyain loiyaré de asé din bodin lorai ókkol soler. Ar dhoilla bodhoilla partir báiyain diyó Mog bagi ókkoloré becá-becí marer dé, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Aró hotá hoiyúm de, añára Rohingya koum de asé Bangladecór refugee camp-ottún ar Bormattún dhoilla bodhoilla decór mazé aibólla buliyaré kucíc gorédde, mehénnot ókkol gorédde, héndilla manúic becá-becí de asé nuksan ói zargói dé, héndilla bicí-bicí manúic ókkolor moot ór ar de asé becá-becí manúic ókkol dóra hadde, híinor babote kessú onorár hotá hoiyúm. Aró Bangladecór refugee camp-or mazé de asé ulamaye keram ókkole, hókkani robbani ulamaye keram ókkole din bodin de asé Kuran edde hádisor dawot ókkol Rohingya koumor góre góre, Rohingya koum zeçé zeçé asé héçe héçe foóñsai dibolla cesta gorédde, híinor babote hotá hoiyúm. Aró de asé Mog ókkolor, Mog bagi ókkolor midiyar torfóttun de asé din bodin de asé ziín mujahidin ókkol asé, ziín de asé Rohingya koumor bútore parti ókkol asé, híinoré de asé hóraf banai dibolla buliyaré becá-becí zútha misá elzam ókkol lagadde dehá zar din bodin. Toi hás gorí aijjar tarík ibár mazé alhamdulillah Arkanor mazé de asé Mog bagi loiyaré de asé ARSA-r báiyain loi de asé lorai uggúa maramari uggúa óiye. Toi onorá deikkó né hoi no fari, hás gorí Allar hañsé de asé mujahidin ókkololla Allar hañsé fottí zone dua goríba. Ar de asé ze báiyain hás gorí mujahidin ókkoloré support gorór, musáada gorór de asó, Allar hañsé becá-becí onorá dua gorí faron saiba, dua goríba. Toi Arkanor mazé de asé Rohingya koumor hókolla buliyaré, fura 40 lak Rohingya zatir hókolla buliyaré ziín lorai gorédde báiyain asé, híine de asé hítarar fuaindor cúk cántiré félai, ar de asé bidiyó fuaindor cúk cántiré félai. Hítara cúde Allaré razi goríbolla buliyaré Allar rastar mazé jihad goittó zadde, cúde nizor hókolla buli Arkanor mazé Islamoré kayem goríbolla buliyaré. Toi hás gorí de asé tarálla buliyaré fottek zone faro dóile Arkanor mujahidin ókkololla dua goríba, ar dhoilla bodhoilla partir ze báiyain asé, Islami Mahaz, RSO, ARU, hítara yó de asé din bodin maramari ókkol gorédde dehá zar, maramari ókkol gorédde asé. Kintu de asé añára becá-becí aró acá gorí, zendilla niki ARSA-r mujahidin báiyain de zobordos goríyaré Mog bagiré mare, héndilla ettefak óiyaré ARSA-r mujahidin ókkolor fúañti sáñt diyaré onorá Arkanor zobinolla lorai goríba buli acá gorí. Toi ze zintí faro hintí marat asó de becá-becí cúkuriya. Onorá zodi ettefak óiyaré zodi mari faro dóile hom thaimor mazé añárar Arkanor mazé, añárar decór mazé añára zai farim buli acá gorí. Hás gorí aró bicí-bicí manúic ókkol de asé dhoilla bodhoilla decór mazé aibólla buli saádde, héndilla kessú manúic Malaysia, Thailand, Indonesia hínor mazé aibólla saádde. Becá-becí manúic din bodin dóra har, din bodin dóra ze manúic ókkolor moot ór híinoré dekí baade yó kessú kessú manúic ókkol dec hínor mazé aibólla buliyaré toiyar ódde dehá zar. Hás gorí de asé añára Rohingya koumor fokkót becá-becí báiyain de social mediar maiddome onoráre zanai dibolla saá, onoráre zanai de sob somoi fottí ekkán cizor hotá, fottí ekkán hóbora hóbori. Toi hás gorí de asé báiyain hínor hotáre onorá fúniyaré amol goríyaré nuaibá buli acá gorí. Toi añí onoráre onuród gorí, añí uggúa musolman hásiyote añár ekkán hók asé. Toi hás gorí onorá ze báiyain, ze bóinain dhoilla bodhoilla decór mazé aibólla soódde asó, Allar waste nuai faille behétor óibo. Zaga hínor mazé aibólla soódde onorá ziín bái boinain ókkol asó, zendilla asan, zendilla sóhoj mone goró, héndilla sóhoj no, bicí kothin rasta iín. Toi hás gorí de asé Allar waste nuai faille behétor óibo. Cúde honó dalal ókkolor húzuri no, dhahait ókkolor húzuri no. Onorá zodi nuaiyór hítara honó górottú dhahaiti goríyaré onoráre liyai no farer honó halotor mazé. Onorá aiyódde híyanolla buliyaré hítarar húzuri ódde. Ek lombor de asé, ziíne aiyódde asó, ziíne aibólla nam dóijjo, ziíne de asé aibólla erada goijjó de asó, híinor húzuri, ziíne erada goródde asó, Allar waste nuai faille behétor óibo. Ar de asé Arkanor ulamaye keram ókkole de asé din bodin de asé 8-9 bosór molla Bangladecór muhajir kemor mazé bosobas gorédde héndilla kessú ulamaye keram ókkole din bodin Rohingya koum zeçé zeçé asé héçe héçe de asé Kuran edde hádisor dawot ókkol dibolla becá-becí kucíc mehénnot ókkol gorédde dehá zar, dedde yó dehá zar, alhamdulillah. Toi hás gorí de asé Rohingya koumor nojuwan ókkolor de asé din bodin jihador boyan ókkol gorér, din bodin de asé Rohingya koumor mujahidin ókkol baredde asé, Rohingya koumor nojuwan ókkol de asé din bodin de asé Arkanor zobinor mazé zaiyaré de asé Rohingya koumor hókolla buli jihad goríbolla buliyaré becá-becí prostuti lodde, becá-becí toiyari ódde héndilla dehá zar. Aró Arkanor zobinor mazé de asé becá-becí dhoilla bodhoilla partir báiyain zaiyaré Rohingya zatir hókolla Arkanor mazé de asé musolmanoré de asé forók goríyaré, dórmor forók goríyaré zulum goijjé de hínor bodola lobolla buliyaré oinno báiyain de kucíc goródde asé. Toi de asé onorá zodi ettefak edde ettehad óiyaré kucíc goródde, Arkanor zobinor mazé añára zoldittú zoldi zai farim buli acá gorí. Toi hás gorí de asé din bodin aró militari loiyaré Mog bagi loiyaré lorai ódde zaga hínor mazé becá-becí Mog ókkol, militari ókkolor moot ódde dehá zar. Din bodin de asé militarir torfóttun dhoilla bodhoilla háwaiya hamla ókkol, dhoilla bodhoilla háwaiya hamla ókkol, jahásor hamla ókkol gorónor zoriya militari ókkolor torfóttun becá-becí beci Mog bái ókkolor uore hámla ókkol saladde dahá zar, hás gorí de asé beca beci Mog bái ókkol moredde dahá zar. Arkanor zobinor mazé yó de asé, Mongdu Busidong Rasidongor mazé din bodin de asé mujahidin baine de asé Mog bái ókkolore maribálla buliyaré toiyari ókkol lodde, maredde héndilla dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinottún zibá Mog bái asé, íba de asé dáiboi. Honó hálotor mazé de asé Arkanor zobinor mazé zin báca Mog bái asé, Rohingyar hókore hári lodde asé, Rohingya koumore aij foijjonto zulum goredde koum asé, hín de asé Arkanor zobinor mazé honó hálotor mazé tái no faribó. Zendilla niki mujahidin baine mara cúru goijjé, héndilla mara cúru onorá goródde óile, toi hás gorí de asé Allah pake añáráre yó, onoráre yó, fottí ekzonore Arkanor zobinot zaiyaré, nizor hókor mazé zaiyaré, maa boinor bodola loi faribálla buli Allah pake añáre yó, onoráre yó, fottí ekzonore kobul gorouk. Ar de asé Arkanor zobinor mazé zin mujaheda mehénnot ókkol goredde báiyain asé, Allah pake taráre yó háyator barai douk, ar tarár sehétot fottí ekkán cizor mazé Allah borkot nosib formok. Toi alhamdulillah, Arkanor mazé de asé Rohingya koumor mujahidin ókkol din, alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé din bodin de asé Rohingya koumor nojuwan ókkol loiyaré, zin ducmon ókkol asé, hín loiyaré lorai ódde asé de, hínor mazé de asé fottí uggwá mukabalar mazé, fottí uggwá jongor mazé de asé din bodin kamiyab ódde asé. Allah pake de asé zendilla niki mujahidin ókkolore nakamiyabi no gorer, alhamdulillah kamiyabi goredde dahá zar din bodin. Toi hás gorí de asé Bangladecor kemor mazé yó zedún fitina fosad ódde asé, Allar waste añára Rohingya koum, mozlum koum, fitina fosador bondo goriba buli acá gorí. Ar de asé dhoilla bodhilla maa boinor izzot de asé din bodin dóngco ódde cúde zoutokor harone. Din bodin de asé Rohingya koumor nojuwan maiyafuain ókkol de asé dhoilla bodhilla decót aiyédde cúde zoutokor zoriya. Toi hás gorí añárar mozlum koum decóttun fottí ekkán ciz de asé háraiyaré de asé ela mozlum kemor mazé telfanor sánir tole de asé bocobac gorí de héndilla koumottún de asé lak lak tiañ ókkol onora zodi dabi goródde óile, zoutok ore zodi dabi goródde óile, hítarattún dite hoctho ói zargói, dhoilla bodhilla decór mazé de asé tarár maiyafuaindóre di fela forer. Hás gorí de asé dalal ókkolor átor mazé zulum hár, Mog baigir átor mazé yó zulum hár. Hínottún zodi añárar maa boinndóre bondo gora foredde óile, Allar waste zin morotfuaindór bafma ókkol asó, zin murubbi keram ókkol asó, onora hókkani robbani ulamaye keram ókkolore folo goró, ar de asé zoutok ore bondo goró. Añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.